استودیو رادیو ریباز اف ام گهدار و شوپینر مهجال هر دری دنباش نهاده ما پیشکش کرنا بلتنا دمجمیر یکا فرمو گرنگترین سرنوچا اندامی کمیته نوندی پارتیا دموکراتا کردستان سوریا عبدالرحمن آپوگ هشتا هولیرا پایتخت هرما کردستانی فرمانده گشتی فرمانده هزم پیشمرگه زیروانی عزیز ویزید بیجا کونیزیک ده لشکر روج در باسی روجاوای کردستان ببن رژیم اسد بیجا کو هفیمانیان دولتی هزنوان لسوریه تو باران کرنا و هفیمانی و یکی رد که دنباش به فخوندنکه فرمیش آلیه سروک مسعود بارزانی و اندامی کمیته نوندی پارتیا دموکراتا کردستان سوریا عبدالرحمن آپو ده گوشت هولیرا پایتخت هرما کردستانی فرمانده گشتی فرمانده هزم پیشمرگه زیروانی عزیز ویسی دی سمینار که داد بجا کولشکرین روج هزا هری روایه و نزیک دی در باسی روجاوای کردستان ببن و مافی گلی کرد بچسبینن فرمانده گشتی فرمانده هزم پیشمرگه زیروانی عزیز ویسی دی دماکو هجمارک پیشمرگه لشکر روج دخولکا پارتیزانی دبون سردانا پیشمرگه کر سمینارک درباره رولا پیشمرگه و پیشهاته گرم لکردستانی و دوری دناوان ده پیشکش کر و بحثا آرمانجا خواهج سردانی کر ماتنه بیره بو دو آرمانجا متاتی یک آرمانجا وکو ام بین جنزیک دا بره خوب دینه کو روشا و چوی و مشقا و چرنگیه یا دوام جی احتیاجی به فریه خوب چنه و ام چاوا بشیم زیادتر پیش بخی دکار خدا دمشق کو ام ددین و کار کو ام دکین و دی گرینگه که زور لازمه ام بدین رفریه دی سمینار خدا و بجداریا هجمارک فرمانده و افسرین لشکر روج ویسی بحثا روشا سوریه و کردستان سوریه بتایبت و کردستانی و دوری بگشتی آخفی و شروع وکر ایجاد ترکیه و پکتکه یا عملیات رابیل سرمت کتنو یا تیتن خلکی بره مشق کتنو یا تیتن خود فرد کنید خود تقیننو ام مجبوریم بین بو پارستنا ولات خوب بو پارستنا خلکی خو ام بشیم وی کاری بکن و کسی نگوتی تبو وکر حتی بگاوه تو ببینه یعنی استنکاره که دولی برنگه که جدی نه حتی چکرن ایک ولات بو خاطر هم دی علاقات خود گل ترکا نبره امریکا نه هات سرخط روسیا نه هات سرخط ایران نگوت بوچی سوریا وکو دولت بهندک شعارات شرموکی هنده تشت بلند کرن بس تشتگ نبود بس راستی هیا و او خوشی نو که هیلا دست هنده گروپا دا جبوکو حساب السروی نبیتن و روش با روشه خراب تره بجا تو برای خوب ده او روشه وکی سیناریوی که لیکو دراست آبون و بابدی و ایکی در بخیت اما همه اودیه که عرضی و خلکی و همه کس نمینیدن فرمانده هزم پیشمرگه زیروانی عزیز ویسی گوجی کو دجمنین کردستانی هر دم ریگری لسرخوابونا کردستانی دکن سروک بارزانی بسیاستا خو رولا دیروکی نهج کو دستکفتنین کردستانی جدست هرن و لشکرین روج قهرمانیه که برچاو برگریاد برخاکا کردستانی دا دانخویانی دمکنیزیک آسایی و روایی دیفگرن روجاوای کردستانی سیاست ها جناب سروکی دویره دا جلکی واضحه رونه و افره ریا هری راسته و دویره دا از باورم ام بچن ام دشینه به کار مازن که یعنی والویره رولا که قهرمانتی و جسارت و فداکاری کو نایت این کار کرد و عمل بیت جاورینه مجاله که چه بید و ایشالله پشتی وین سیاستا نیا کل منطقه یا هید بینن آلترناتیف حرکت که معقول و شرعی لشکر روش بیتن دروشاوای کردستان بجا
هێزên leşkerê roj bi biryara Serok Mesûd Barzanî sala 2012 hat avakirin. Fermandeya giştî yê fermandeya hêzên pêşmergên Zêrevanî Ezîz Weysî dibêje leşkerên roj hêza herî rawa ye û dê derbasî Rojavayê Kurdistanê bew xak û mafê Kurdan biparêzin. Ji dereke taybet ji navçeya Cindêr sê ji rêbaz re eşkere kir ku duh êvarî mayneke çandî di nav barhilgirekê de ku ser bi çekdarên Ehrarê Şam vebû. Teqiya û encama wê teqînê de heft çekdarên Ehrarê Şam birîndar bûn ew birîndar ji nexweşxaneyekê re li Tirkiyê hatin veguhestin. Li gorî heman jê derê ew teqîn di çerçoveya nekûkiyên grûpên çekdar yên ku li Efrînê dimînin li ser pardabeşkirina kelûpelên dizî û talankirinê ku ji miletê Efrînê di dizin hatiye. Rejima Esed dibêje ku hevpeymaniya navdewletî bi serokatiya Amerîka hêzên rejima Esed topbaran kirin û hevpeymanî wê yekê red dike. Ajansa Sanaya ser rejima Esed de eşkere kir ku şevaborî demjimêr heştê êvarî hevpeymaniya navdewletî bi serokatiya Amerîka hêzên rejima Esed li Çayê Xurab li başûrê Sixna ya li gundewarê Homsa Sûrî bejmarek rûkê topbaran kir lê ziyan tenê madî bûn. Ji aliyê xwe ve hevpeymaniya navdewletî bi serokatiya Amerîka ragihand ku wê çekdarê rêxistina Daişa terorîst li biyabana Sûrî armanc kiriye û nûçeya rejimê red kir. Ajansa Rusya Today li ser zarê berdevkê hevpeymaniya navdewletî Kolonel Şonreyan eşkere kir ku hêzên hevpeymaniya navdewletî biriya êrişeka esmanî li ser cihekî Daişê karî bûn serkirdeyekî rêxistina Daişê bi navê Ebul Umereyn bikujin û hejmarek çekdarên dir jî li gel wî. Hejmara heftan ya Rojnameya Rêbaz du hat çapkirin bi hejmarek babetên nû yên leşkerî siyasî û rewşenbîrî hat belav kirin. Rojnameya Rêbaz duh şemiyê hat çapkirin bi hejmarek babetên nû yên leşkerî siyasî û rewşenbîrî hat belav kirin. Drûpela yekem de ji Rojnameya Rêbaz gotarek dibin sernavê Barzanî cihê giraniya biryarê ye li ser asta Kurdistanê û Iraqê bi pênûsa nivîskar Fedwa Hesên hatiye nivîsandin. Ew gotar behsa xebata Serok Mesûd Barzanî di ber miletê Kurd û Kurdistanê de û cespandina destkeftinên Kurdî yên dîrokî dike. Herwiha gotarek ji aliyê sernivîserê Rojnameyê bi navê Leşkerê Roj hêviya serkirdeyetiyê û millet berev dewleta Kurdî ve hatiye belevkirin. Di rûpela duwam de gotarek derbarê nirînên rewşenbîrên Kurd li ser nîzîkbûna tevgera Kurdî li Kurdistana Sûriye hatiye belevkirin. Di rûpela sisiyan de di gotarên dibin sernavê Iraq hewara xwe digihîna Serok Mesûd Barzanî û gotarek derbarê rewşa Kurdistana Sûriyê cihê xwe drûpelê de girtiye. Drûpela çaran de babeta girêdayî rewşenbîriya pêşmerge bi navê rewşenbîriya leşkerî û fikrî serbarê helbestekê hatina belavkirin. Drûpela heştan de ya Rojnameya Rêbaz behsa Pakrewan Beşîr Yûsuf Ehmed ku bi navê Raed Hogir dihat naskirin herwiha pêşmergekî birîndar bi navê Xişman Mihemed Şahîn kiriye. Ji nêzik ve behsa kesayetiya wan dike. Rojnameya Rêbaz rojnameyeke leşkerî, siyasî û rewşenbîrî ye. Nîv mehaneya ji aliyê rêxistina Roj ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve tê derxistin. Şopînerên me hêja berî kom bultenê bi dawî bînin. Dubara me sernûçeyan bêne bîrawa. Endamekî Komîteya Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Abdurrahman Apog hiştiya hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê. Fermandeya giştiyê fermandeya hêzên pêşmergeyên Zêrevanî Ezîz Weysî dibêje ku nîzik leşkerê Roj dê derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin. Rejima Esed dibêje ku hevpeymaniya navdewletî hêzên wan li Sûriyê topbaran kirine û hevpeymanî wê yekê red dike. Bultena me bi dawî hat. Ta bulteneke dî hûn bimên xweşiyê de.